إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца Наба суратан тафсир деш ду вай. АллахӀа боху: «Баккъалла а жоьжахате ю кӀело йина Ӏаш. Юхабоьрзу меттиг ю иза дозанашна тӀехбуьйлуш телхинчеран. Дехачу шерашкахь Ӏийр бу уьш цу чохь. Цу чохь хаалур бац царна шелонан а, маларан чам, довха кхехкаш хи а, ноткъа а йоцург. Хьакъ болу бекхам бу иза царна». Цул тӀаьхьа боху Дала: «Баккъалла уьш, и тӀехбевлларш, и Ӏеса нах, и мушрик нах, Делан динан дуьхьал бевлларш, муха хьал дара церан дуьненахь? Баккъалла уьш бара, шайга барт хоттур бац моьттуш». Далла Ӏеса хуьлуш цара къа латочу хенахь, нахана зулам дечу хенахь, я дена а, нанна а дуьхьал бовлучу хенахь, я къола дечу хенахь, я ламаз ца дечу хенахь, шайна хьесап дийр ду аьлла дагахь дацара царна. АллахӀан хьалха дӀахӀуттур ву-кх ша аьлла ойла яцара церан, шайга барт хоттур бац моьттуш бара уьш. Баккъалла уьш бара, шайга барт хоттур бац моьттуш. Дика ду тӀаккха, ткъа царна хьехам беш, само еш нах бацара? Ламаз де, ламазо вочух юхатуху хьуна. Цхьана АллахӀан Ӏибадат де, хьайн деца-ненаца дика хила, нахана зулам ма де, ахь динчу зуламах къематчу дийнахь бода хир бу хьуна бохуш, иштта хьехамаш беш нах бацара царна? Дера бара, делахь царна жоп ца делира цара. Цундела АллахӀа боху: «ЧӀогӀа харц дора цара тхан аяташ». Ай, пайхамарш деанарг харц дира цара. Барт хаттам а, бекхам бар а, къематде а хир долуш дац бохуш, къамелаш дарца харц дира цара. Иштта эхарт харц дарна ширк чу ийгира уьш. Харц дира цара шайга дӀабохург. Иштта шайн Ӏамалшца харц динарш бара. Масалан, цхьана адамо дений, нанний муьтӀахь хиларца омар деш долу аяташ доьшу. Цул тӀаьхьа воьдий дена а, нанна а юьхь тӀе шеташ туху, я дуьхьал лета, я аьлларг ца до. Сан ваша, ахь лелош долчо и аяташ ахь харц деш хилар ма гойту, хӀунда аьлча ахь уьш бакъ деш хьо цаьрца ийман диллина волахьара, оцу аяташкахь АллахӀа хьайга бохург дийр ма дара ахь. Цундела ма боху АллахӀа кхузахь: «ЧӀогӀа харц дора цара тхан аяташ». ТӀаккха АллахӀ и ца хууш Ӏаш варий? Дера вацара. Массо а хӀума дагардеш дӀаяздина оха. Массо а хӀума дӀаяздеш ду. АллахӀан ца хууш цхьа а хӀума дац. Вай даг чохь йолу ойланаш цхьаьна хууш ю цунна. Къайлаваьлла дӀалечкъина ахь деш долу къамел хезаш ду цунна. Ахь хьайн дегӀе дуьйцург хууш ду цунна. Хьо хьайн меттаваьлла юргӀанах хьаьрчина боданехь волуш гуш ву цунна. АллахӀан ца хууш цунах къайладолуш хӀума дац. Цундела боху АллахӀа: «Массо а хӀума, ахь деш дерг а, ахь олуш дерг а, ахь дуьйцуш дерг а, хьан вахар, хьан вар, ахь юург, ахь молург, ахь мел деш дерг, массо а хӀума дӀаяздеш ду». Кхечу аятехь АллахӀа ма-аллара: «Аша мел деш дерг дӀаязде аьлла омар дина оха». Иштта хӀокху аятехь боху Дала: «Массо а хӀума дагардеш дӀаяздина оха». Цул тӀаьхьа АллахӀа боху: «Ткъа Ӏовша шайна, Ӏовша шайна Ӏазап, хӀай жоьжахатин охӀла, Ӏовша шайна аша Делан дин харц деш хиларна, мийла шайна и цӀе дина хи, мийла шайна и ноткъа, мийла хӀинца и соьла, Ӏовша шайна массо а тайпа лазаме Ӏазап, кхин тӀе хӀумма тухур дац шуна. Ткъа Ӏовша шайна, кхин тӀе хӀумма тухур дац оха, Ӏазап доцург». Цул тӀаьхьа нуьре лепа дикачу нехан хьал дуьйцу АллахӀа. Делах кхоьруш болу, церан дахаре хьо хьаьжча, нахана зулам дина бацара уьш, хаза гӀиллакхаш дара церан, даиман бела къежна бара уьш, нахаца кӀеда-мерза бара уьш, нийсо еш бара уьш, ламаз деш, марха кхобуш, сагӀина хӀума луш бара уьш, лелочух беркат хуьлуш, ирсе дахар дара церан. ХӀусамненаца, доьзалца, лулахочуьнца, массо а нахаца кӀеда-мерза дика бара уьш. Иштта баьхна болу дикачу нехан хьал дуьйцу Дала кхидӀа. Баккъалла АллахӀах кхийринчарна декъалалла ю. Йоккха декъалалла ю царна, ткъа хьо ялсамане вахарал йоккха декъалалла хӀун хир ю? Берриге нах Ӏадийна болуш хьо кхерамазаллехь хиларал йоккха декъалалла хӀун хир ю? Малх герга балийна нехан коьртеш кхехкаш уьш Ӏазапехь болчу хенахь хьо АллахӀан ӀиндагӀехь хиларал йоккха хӀун декъалалла хир ю? Цул йоккха декъалалла юй? Цул боккха толам хир буй, хьо ялсамани чу вахана хьайн шина бӀаьргана хьуна АллахӀ гарал? Баккъалла АллахӀах кхийринчарна декъалалла ю. ХӀун ду царна кечдина? ялсаман бошмаш а, иштта кемсийн бошмаш а. Бес-бесара бошмаш хир ю царна, хаза даккхий дитташ долуш, тӀелатийна тайп-тайпана маьрза тоьмаш болуш. Иштта цу чохь кемсийн бошмаш хир ю. АллахӀа кемсаш хьахийна, хӀунда аьлча уггаре цӀеначу стоьмех ю иза. Маккийн охӀлан юккъехь чӀогӀа евзаш хилла иза. Ткъа Къуръан Маккахь ма доьссиний, Маккичу ТӀоифера йохьуш яра иза. Цунах самукъадолуш, царна чӀогӀа дукхаезаш цунах бес-бесара даарш кечдора цара, цундела АллахӀа боху, къематдийнахь цул а диканиг карор ю шуна. Ялсаман бошмаш а, иштта кемсийн бошмаш хир ю шуна цигахь. Цхьана хенара хаза мехкарий хир бу царна. КаӀиб иза юьхь тӀехь, дегӀехь хаза йолчу йоӀех олу. Атраб иза цхьана хенара шерш цхьатера долуш бохург ду. Ткъа малар хир ду ялсаманехь? Дера хир ду. Делахь стаг вахош хьекъалах тилош хир дац иза. АллахӀа боху, дуьззина доьттина маларна кечаш хир ду царна. Оцу чохь хезар дац царна даьсса хабарш а, харцдерг а. Цу чохь хезар дац царна доьхна, пайда боцу къамел, цхьа а хир вац оьзда йоцу бага етташ, цхьа а хир вац неӀалт кхайкхош. Ялсаман охӀлун уггаре хаза къамел хир ду. Иштта царна хезар дац харцдерг, аьшпаш, цкъа а аьшпаш боттар ирча хӀума хилар гойту цо. Ялсаман чохь хир бац аьшпаш. Дика ду, мила ву царна и делларг? Хьан Делера мела бу иза. Комаьрша совгӀат ду иза царна. АллахӀа ца боху царна догӀуш долу совгӀат ду и, цара динчуьнга хьаьжжина. Иза жоьжахат охӀлун ду, цара динчуьнга хьаьжжина. Амма ялсаман охӀлунна кхин сов лур ду, дӀалуш, дӀалуш. Ахь цхьа ламаз дича, эзарнашкахь ламаз динчу санна ял лур ю. Цхьана соьмаца сагӀа даьккхича, АллахӀа сов доккху иза шена луучун миллионашкахь сагӀа даьккхинчу санна. Комаьрша совгӀат ду иза. Хьаьнгара? Хьан Делера, комаьрша волу, къинхетаме волу. Хьан Делера мела бу и, комаьрша совгӀат ду иза царна. Хьисаб бохург цара йина дика Ӏамал лара а лерина, сов яьккхина бохург ду. АллахӀа царех дойла вай.